Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu önümde görmüş olduğunuz kuzucuk patiğin yapımını paylaşacağım. Böyle popcorn modelinden oluşmakta. Böyle farklı, çok tatlı bir model oldu. Kulakları var. Bakın şöyle çok tatlı kulaklarımız var. Böyle bir tane kulağımızın üzerinde fiyongumuz var. Gerçekten çok güzel, çok hoş bir model oldu. Kız erkek çocuklar için de uygundur. Şu üst kısmındaki rengi değiştirdiğinizde erkek çocukları için hazırlayabilirsiniz. Erkek çocuklar için şu fiyongu yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında diğer bütün her şeyi aynı şekilde yaparak hazırlayabilirsiniz. Patin 1 yaş için uygundur. Ben de size 1 yaş ölçülerinde vereceğim modeli. Evet, şimdi isterseniz yapımına geçebiliriz. Öncelikle patiğimizin tabanından başlayacağız. Dediğim gibi 1 yaş ölçüsünde ama benim verdiğim zincirden daha az başlayarak daha küçük aylara göre de hazırlayabilirsiniz. Ben toplamda 20 tane zincirle başlayacağım. Ama benim ipim, şöyle göstereyim bakın, benim ipim bebe yünüdür. Şöyle Lamia Baby Boom kullandım. İstediğiniz bebe yününü kullanabilirsiniz. Bu ip Kartopu Baby One'ın birebir aynı özelliğindedir. Tığım da 5 numara 3 milimlik bir tığ. Eğer bu ipten daha kalın bir ip kullanırsanız daha büyük patiğiniz olur arkadaşlar. Yani neden benimkisi daha büyük oldu dememeniz açısından bunu söylüyorum. İpinizin kalınlığı, tığınızın inceliği, kalınlığı benim verdiğim ölçüleri etkileyebilir. O yüzden hani ben benim elimin sıkılığına göre ve bu ip ve bu tığa göre ölçüleri veriyorum size. Şimdi başlayalım. 20 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 8. Birazcık gevşek çekin zincirlerinizi. Evet, 20 tane zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Bakın 1 2 3 ve dördüncü zincirime bir tane trabzan yapıyorum. Buradaki bu zincirimi de trabzan olarak sayıyoruz ve toplamda burada 17 tane trabzan yapacağım bu kısımda. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Evet, 17 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi 18. trabzanımıza toplamda 4 tane trabzan yapacağım. 1 2 3 4. Evet, 4 trabzanımızı yaptık. Şimdi bakın şu trabzanların hemen karşılarına gelen yerlerde şu şekilde, bakın bu şekilde yerler var. Oralara batarak diğer tarafa doğru ilerleyeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10, 11, 12, 12, 13, 14, 15. Evet, 15 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle 16.'yı da yapalım. Sondakini de şuraya da 3 tane trabzan yapacağım. 1 aynı yere, 2, 3. Sonrasında şu zincirle birlikte birleştireceğiz. Yani zincirimde 4 tane trabzanım olmuş oldu burada. Şimdi 1-2 zincir çekiyorum. Dibine bir tane trabzan yapıyorum. Yanındakine 2 tane trabzan yapıyorum. Aynı yere bakın 1, 2. Aynı yere 2 tane trabzan yaptım. Şimdi tek tek devam ediyorum. Her birine tek tek trabzanlar yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Şuradaki 4 tane artırma yapmış olduğumuz yere kadar geleceğim bu şekilde. Evet, geldim. Şimdi bakın şurada gelmemişim, bir tane daha yapacağım. Tamam. Şimdi bakın şurada 4 tane artırmam var. Ben hemen bu artırmanın hemen önündeyim. 4 artırmanın önündeyim. Şimdi bu hemen batmış olduğumuz, önünde batmış olduğumuz yere bir tane daha batıyorum. Trabzan yapıyorum yani. Aynı yere 2 tane trabzan yaptım. Şimdi yanındakine yine aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Tekrar yanındakine aynı yere trabzan yapıyorum. 2 tane. Yanındakine yine aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın artırma yerinin içerisinde şu 1, 2, 3, 4 onları bitirdik. Şimdi hemen şu kenardakini de 2 tane yapacağım. Bitiştekine de. Şimdi bakın toplamda kaç tane yere çift batmışız? 1, 2, 3, 4, 5 tane yere çift batmışız. Yani ikişer kere batmışız. Şimdi döndürüyorum ve artık her birine tek tek batarak ilerliyorum. Evet. Şuradaki uç kısımdaki artırma kısmına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi geldim. Burada da yine bakın yine hemen şuradaki zincirimle birlikte 4 tane trabzanımın hemen önündeyim. Diğer taraftaki gibi. Şimdi buraya bir kere daha trabzan yapıyorum. Yanındakini de yine trabzan yapıyorum 2 kere. Bakın buraya 2 kere yaptım. Buraya da 2 kere trabzan yaptım. Yine 2 tane trabzan yapıyorum. Evet, şurası da bir trabzan. Bakın burada 3 tane 1 2 3 tane trabzan yaptım. Bir tane de şu zincirim hemen başlarken dibine batmış oldum. 4.
ve yanındaki 5 tane trabzan yapmış oldum. Ama burada toplamasın diye hemen şu zincirimin dibine bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir tane ve bağlıyorum. Evet. Şimdi 3. sıramızda devam edelim. Şöyle 2 tane zincir çekiyorum. Dibine trabzan yapıyorum. Burada 2 tane trabzan olmuş oldu. Yanına bir tane tek yapıyorum. Ve bakın şu altta çift batmış olduğumuz yer şöyle bir V şeklinde gözüküyor. Şurası. Bunun içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. Ve devam ediyorum tek tek. Evet. Bakıyorum. İlk çift batılan yere kadar gelmem gerekiyor. Şimdi bakıyoruz. Burada bir altta çift batmış olduğumuz yer var. Burası V şeklinde. Buranın içerisine 2 kere trabzan yapıyoruz. Aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın burası arası. Buraya bir tane. Yine bir V şeklinde var. Bu V'ye 2 tane yapıyorum. Araya bir tane. Yani 2 V arasına arkadaşlar. Bir tane. Bu V'ye 2 tane. Şuraya bir tane. Ve şuradaki V'ye de 2 tane. Yani V'ler hep 2 kere trabzan yapılacak. Ve devam ediyorum. Artık V kalmadı. Yani altta çift batılan yer kalmadı. Çift batmak demek 2 tane aynı yere 2 tane trabzan yapmak demek arkadaşlar. Şimdi tek tek devam edelim. Üçüncü ve son sıramızdayız. Tabanımızı bitireceğiz. Evet. Şimdi bakın yine bir V çift batılan yer. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Boşluğa bir tane. Boşluk yani 2 tane V arasına. Burası. Şuraya 2 tane bir V çift battığım yer. 2 trabzan. Bakın şurada. Buraya bir tane. Buraya da 2 tane. Şuraya da bir tane batıyorum arkadaşlar. Burada zincirimin dibine batmayacağım. Şöyle birleştiriyorum. Evet. Şimdi şu fıstık sıralarına geçiyoruz. Fıstık yerine geliyoruz. 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen şu zincirimin dibine 4 tane trabzan yapacağım zincirimle birlikte. Zincirimi de sayıyorum. 1 2 3 4 tane trabzanımı yaptım. İlkine gidiyorum. Şu şekilde bakın. İlk zincirin hemen bu kısmına gidiyorum, batıyorum. Şuradan zincirimi tutuyorum ve içinden çıkarıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane atladım. İkinciye
trabzanımı yapıyorum. Yine 4 tane aynı yere trabzan yapacağım. 2 3 4 aynı yere 4 tane trabzan yapıyorum. Yine tığımı çıkarıyorum. Şunu birazcık uzatıyorum arkadaşlar. Bakın ilk yapmış olduğumuz trabzanın hemen tepe noktasına. Bakın şurası. Buraya batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve çıkarıyorum. Bir zincir. Yine bir tane atlıyorum. Şuraya atlıyorum. İkinciye 4 tane trabzan yapıyorum aynı yere. 2 3 4. Yine çıkarıyorum. Bakın ilkine tekrar geriye dönüyorum. İlkinin şuraya batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve içinden çıkarıyorum. Yine bir zincir, bir tane atlıyorum. İkincisi 4 tane, 2 3 4. Yine ipimi çıkarıyorum, tığıma. Yine baştaki ilmekten tutuyorum, tığımı takıyorum, ilmeğimi alıyorum, içinden çıkarıyorum. Bunları fıstık şekline dönüştürmüş oluyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum, bir tane atlıyorum, ikinciye geçiyorum. Anlaşıldı sanırım fıstık yapımı. Sıra sonuna kadar bir tane atlayıp ikinciye fıstık yaparak ilerleyeceğiz. 2 3 4. Aynı yere 4 trabzan. Şuraya batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim arkadaşlar. Bir üst sırayı sizlerle paylaşacağım. Evet, fıstıklarımız tamamlandı. Şimdi burada toplamda 29 tane fıstığım var arkadaşlar. Benim diğer patimle de 29 tane fıstığım vardı. Sizinki 30 olur, 28 olur, yani fark edebilir sayılar, hiç önemli değil, buna takılmayın. Önemli olan bir çift patiğinizde de aynı fıstık sayısının olmasıdır. Şimdi bir zincir çektik. Bakın buradaki fıstığımızın şöyle arasındaki şuraya, şu boşluğa sabitleyeceğim. Bu şekilde 3 tane zincir çekiyorum ve şu boşluklara yine fıstıklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bakın şu boşluğa geçiyorum. Yani iki fıstık arasına geçiyorum. Oraya yapıyorum fıstıklarıma. Yine 4 tane trabzan yapıyoruz. Ve fıstığımızı oluşturuyoruz. Buradan yukarıya artık örerken arkadaşlar birazcık daha böyle sıkı sıkı örmeye çalışın. Eğer çok yayvan örerseniz pateniz çok yayılır. Evet, yine bir zincir, bakın şu boşluğa fıstıklarımızı yapıyoruz. Toplamda 3 sıra bu şekilde yapacağım.
Sıra sonunda yine iki fıstık arasına birleşimimizi yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar gidelim. O sıra sonundaki birleşimi yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Bakın son fıstığımızı da yaptık. Şöyle bir tane zincir çekiyorum ve şu iki fıstık arasına, bakın şuraya sabitlememi yapıyorum. Yine 1 2 3 zincir çekiyorum ve buraya fıstığımızı oluşturuyoruz. Üçüncü sıramızı da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sonrasında ipimizi keseceğiz. Şu ön kısmının yapımıyla devam edeceğiz. Evet, sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da arkadaşlar keserken bakın şöyle yuvaya değil, yani şu boşluğa değil, hemen şu ilk zincire batacağız. Şuraya bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, bakın bu şekilde oldu. Birazcık sık örerseniz şöyle toplu toplu olur. Gayet güzel oldu. Şimdi ön kısımlarını yapacağız. Öncelikle bakın şu ipini kesmiş olduğumuz yer arkada kalacak. Şimdi şöyle birazcık geriye iteceğim. Arkada kalacak. Şöyle katlayalım onu. Şu dipte zincir, baştan 20 tane çekmiş olduğumuz zincir var ya, oraya şöyle ortadan ikiye doğru katlıyorum. Katladığımızda şurada bir tane, bakın fıstığım hemen uç kısımda, ortası bu şekilde. Bir şöyle tığımla sayayım. 1 2 üçüncüye işaretimi takacağım. Şimdi buradan geriye doğru sayıyoruz. 1 işaretimi taktığımı 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şu 7.'ye de yine işaretimizi takıyoruz. Böylelikle ön için uygulayacağım alanı ayırmış oldum. Şimdi bakın işaretleyicim burada. 1 2 tane bu tarafa geçiyorum. İşaretleyicim bu. 1 ikinciye bu tarafa geçiyorum. Şöyle ipimi alıyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha yaparak şöyle iyice sabitledim ipimi oraya. İpimi doluyorum. Şu işaretleyicimi takmış olduğum yere yine 4 tane trabzan yapacağız. Bakın işaretimi takmış olduğum yere 4 tane trabzan yapacağız. 1 2 3 4. Yine başına gidiyorum buraya ve fıstığımı yapıyorum. Bir zincir, yine yanındakine fıstığımızı yapıyoruz. Toplamda 7 tane fıstık yapacağız burada. Artık fıstık yapımını anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani patiye buraya kadar geldiyseniz, o yüzden hızlı geçiyorum. Yani hızlı hızlı yapıyorum. Zaten 7 tane fıstık olacak. Bakın kaç tane olmuş? 2 4 6 tane. Evet, şu işaretimi takmış olduğum yere de bir tane fıstık yapacağım. Toplamda 7 tane fıstık yapmış oluyoruz buraya.
Şimdi diğer tarafta ilk fıstıktan sonra hani 2 tane atlamıştık. İlk oraya batıp sonra fıstığımızı yapmıştık. Şimdi burada da yine bakın bir tane atlıyorum. İkinci boşluğa. Bakın şu boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğa atıyorum. Şöyle içinden çıkarıyorum. 1 2 zincir ve yanındakine yine içinden çıkarıyorum. Döndürüyorum. Bir dakika, yanındakini arkadaşlar sık iğne olarak batacağım. İki zincir buraya sık iğne olarak batıyorum. Buraya kaydırma yapmamın nedeni şurada boşluk oluşmasını istemediğim için döndürüyorum. İpimi doluyorum. Şimdi şuradaki iki fıstık arasına bakın şöyle önden göstereyim. Şu iki tane fıstığın arasına yapacağız. Buradaki 7 taneyi 6'ya düşüreceğiz. Bakın şöyle şuraya. Öncelikle şöyle 4 tane trabzanımızı yapalım. Şu anda patimizin ters yüzündeyiz. Bakın döndürdük. 3 4. Şimdi eğer bu şekilde tığımızı batarsak bu fıstık iç kısma gelecek. O yüzden ne yapıyorum? Şöyle tersten, bunu sadece ters kısımda, patimizin ters kısmında yapıyoruz bunu arkadaşlar. Bakın tığımızı şöyle tersten içeri doğru alıyorum. Ve dışarıya çıkarıyorum. Böylelikle fıstığım dış kısmı gelmiş olacak. Bir zincir. Yine şu boşluğa 4 tane trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi çıkarıyorum. Bakın. Şöyle dıştan içe doğru. Dıştan içe doğru. Yani içten dışa doğru batmış olduğumuz yere dıştan içe doğru batıyoruz. İlmeğimi alıyorum ve dışa doğru çektim. Bir zincir. Tekrar dıştan içe doğru. Bir zincir. Dıştan içe doğru. Evet. Dıştan içe doğru. Ve şu sondakini de yine yapalım. Yani bakın en sonunda da yine iki fıstık arası. Evet. Şimdi bakıyorum kaç tane? 2, 4, 6 tane fıstığım olmuş. Şimdi bakın buraya batmıştık. Şimdi buraya batacağız. Ama öncelikle şu bir tane zincir çekmiştim. Bu zincirimi batıyorum. Söktüm. Burada boşluk olmasını istemiyorum. Bakın. Şimdi şuraya değil. Şurada. İlk alttakini batmış olduğumuz yer şurada. Ben buraya batacağım. Şimdi öncelikle bir deneme yapacağız. Şu boşluğa batalım. İçinden çıkaralım. Bakalım burada bir boşluk oluşuyor mu? Oluşmadı. Zincirimi sökme sebebim ve bu şekilde kaydırmayla batma sebebim burada boşluğumun oluşmasını istemediğim için şöyle 2 tane zincir çektim. Bir sonrakini de sık iğne ile batıyorum. Evet. Şimdi tekrar ipimi doluyorum. Bakın şimdi burada bu iki fıstık arasına yapıyoruz. Şuradaki iki fıstık arasına yapacağız. Şuraya. Buradaki 6 taneyi de 5 taneye düşüreceğiz.
Evet. Kaç tane oldu? 3, 4 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi artık normal fıstığımızı yapar gibi tığımızı baştan alıyoruz. Çünkü modelimizin düz yüzündeyiz. Yine bir zincir. Yine 2 fıstık arasına yapıyorum. Dediğim gibi 5 tane olacaklar. Sonuncuyu da yapalım. 4. Şimdi burada 5 tane yaptık. Bakın yine sabitleme yapacağım. Şuraya sabitleme yapacağım. Ama yine buradaki zincirimi sökeceğim. Çünkü burada epey bir boşluk olduğu için yine boşluk kalabilir. Bakın şu ilk 2 fıstık arasına değil. Buraya değil. Zaten buraya altta sabitleme yapmışız. Yanındakini buraya atıyorum. Yine kaydırmayla sabitliyorum. Ve 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi kaydırmayla sabitlediğimde bakın şu kenarlarda hiçbir şekilde boşluk kalmayacak. Zincirimi de çekmediğim zaman. Bu tarafa da bakıyorum. Yine aynı şekilde. O yüzden zincirimizi de çekmedim arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Ve aynı yere 4 tane trabzan yapıyorum. Artık patiğimizin etrafını komple gideceğiz. Yani ön için kesim yapmayacağım artık. Bütün etrafını her bir boşluğa fıstıklar yaparak ilerleyeceğim. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Ta ki buraya kadar şöyle bakın patimizin şu kısmına kadar fıstıklarla gelelim. Evet, kenara kadar geldim. Şuradaki 2 tanenin arasına da yine yapıyorum. Şimdi bakın şurada zaten birleştirme yeri var. Bu birleştirme yerine şöyle yakından göstereyim. Bakın şu kısım. Buraya atlıyorum. Şuraya atlıyorum, geçiyorum. Şimdi burada bir boşluk olmuş oldu. Ben bu boşluğu istemiyorum. O yüzden şuradaki bir zincirimi yine söküyorum. O şekilde atlıyorum buraya. Şöyle sıkıştırıyorum iyice. Buradaki o boşluğu yok etmiş oldum. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Eğer boşluk oluyorsa oradaki o bir zinciri çekmeyin. Şimdi şuraya şuraya ve birleştiriyorum. Şu birleştirirken de yine şu 2 fıstık arasına birleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi kesimden sonraki birinci sıramızı yaptık. Toplamda 4 sıra olacak burası. 2 3 zincir çekiyorum. Yine fıstığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine diğer uca kadar gelelim. Ön kısmı yine sizlerle paylaşacağım.
Evet, kesimden sonraki ikinci sıramız. Dediğim gibi toplamda 4 sıra olacak. Evet, geldik yine uç kısma. Şu iki fıstık arasına yine atlayacağım arkadaşlar. Zincir çekmedim. Yani burada yine bir eksiltme yapmış oluyorum. Buraya batmıyorum. Atlıyorum ve şuraya geçiyorum. Çekiştiriyorum. Bakın zincir çekmedim yine ki boşluk kalmasın burada. Buna dikkat edelim. Tekrar. Evet. Buradan sonrasında artık eksiltme yapmayacağım. Toplamda 19 tane popcornum olacak bu sırada. 19 tane fıstığım var. Diğer tarafta da yine aynı şekilde yapmıştım. Sizde patiğinizde kaç tane fıstık kaldıysa şu kısmında şöyle yakına alayım. Bakın şu kısmında kesinden sonraki sırada bu patiğinizde yine aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi benim diğerinde 19 tane fıstığım vardı. Bunda da 19 tane fıstığım olması için orada bir tane kesim yapmış oldum. Bir tane de şuraya yapıyorum. Ve bununla birlikte 19 tane fıstığım oluşmuş oldu. Bir zincir ve şu iki fıstık arasına sabitlememi yapıyorum. 1, 2, 3 tane ve devam edeceğim arkadaşlar. Şu anda yine kesim sırasının 3. sırasındayım. Kesim diyorum, pardon, kesimden sonraki sıranın 3. sırasındayım. Eğer kaçıncı sırada olduğunuzu şaşırırsanız toplamda burası 7 sıra olacak. Şu arka tarafı 7 sıra olacak. 2, 4, 5, 6. sıraya gidiyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi yine şu ön kısma kadar gelelim. Evet, yine ön kısma geldik. Burada da her gördüğüm boşluğa artık fıstıklarımızı yapacağız. Bakın şuraya artık kesmiyoruz. Atlamıyoruz. Evet, 3. sıramız. Son sıramızı da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sonrasında ipimizi kesip şu renkli kısma geçeceğiz. Bakın şuradaki iki fıstık arasına da yapıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle buraya sabitliyorum. Evet, son sıramızı da bu şekilde yapalım ve ipimizi keselim. Evet, şimdi tekrar sayalım. Bakın 2, 4, 6 ve 7 sıra ördüm. Şimdi şöyle şuradan takacağım. Artık boşlukları değil de şuradaki ilmeklerimize batacağız. Bakın buralara. Öncelikle şuradan sabitleme yapalım.
2 zincir çekiyorum. Burada trabzan yapacağız arkadaşlar. Bir tane şu tepeye batacağım. Yani fıstığın tepesine. Şu şekilde. Bir tane de şu boşluğa batıyorum. Bakın şuraya. Fıstığın tepesine dediğim yer, bakın şuraya. Buraya biraz trabzan yapmak zor oluyor ama şöyle batarak şuradaki ilmeği kaldırıyorum tırnağımla şu şekilde. Burası biraz uğraştırabilir sizi de. Bu boşluklara da batmayı düşündüm ama bu sefer şu trabzanların hepsi eşit olmadı arkadaşlar. Yani aynı sırada olmadı. Biri altta biri üstte gözüktü. O yüzden de bu şekilde bir çözüm buldum. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Evet, sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıra sonuna geldim. Sıra sonunda birleştiriyorum. Şöyle bir zincir çektim ve ipimi kopardım. Bunu da şöyle içte yürütelim arkadaşlar. Gözükmesin. Bu şekilde. Şöyle iç kısımda yürütürsek ipimiz gözükmeyecek. Evet. Şimdi kulaklara geçmeden önce işlemesini yapmak istiyorum. Öncelikle şöyle ortadan ikiye yine katlıyoruz. Evet, şöyle ortadan ikiye katladık. Tam ortasına denk gelecek şekilde işlememizi yapacağız. Ama öncelikle ipimi ve tığımı alıyorum. Şöyle bir de düğüm atalım. Bakın. Şimdi 1 2 üçüncüye bakın şöyle ortadan ikiye katladım. 1 2 3 1 2 üçüncü popcorn'dan şu şekilde takıyorum ve şu üstteki popcorn'un şu kısmından bakın şuradan taktım. Üstteki popcorn'un hemen kenar kısmından, fıstığın hemen kenar kısmından çıktım. Şöyle birazcık çekiştireceğim şu düğümü içeriye girsin diye. Evet. Şimdi şöyle içten alalım onu. Tamamdır. Yine buradan bakın. Üçüncü buradan girmiştik zaten. Buradan yine giriyoruz. Ve bunun kenarından çıkıyorum. Buradan. Tekrar aynı yerden bu şekilde aynı yerden giriyorum. Ve bu sefer şu alttan çıkacağım. Burada bir V şeklini oluşturacağım. Şimdi açabilirim şöyle.
şuradan dikkat edin, şu altta da iğnelemeyin. Şöyle. Evet, şuradan çıktım. Sonra tekrar yine şu noktadan geriye doğru çıkarıyorum. İpimi çektim. Böyle bir üçgen oluşturmuş olduk burada. Şimdi şu kısmı bir daha göstereceğim arkadaşlar. Şuradan aşağıya inme kısmını. Ben içine şeyi de koydum. Manken ayağımı da koydum tam ortalamak adına. Şimdi bakın, önce şuradan üçüncüden 1 2 üçüncünün altından ipimi taktım. Şu üsttekinden çıktım. Daha sonrasında bakın, üsttekinden şu şekilde. Daha sonra geriye döndüm buradan ve şuradan çıktım. Bakın, ilk başta şöyle taktım. Şuradan çıktım. İpimizi içten almıştık. Daha sonrasında buradan çıktıktan sonra şu başlamış olduğumuz, yani 1 2 üçüncünün dibinden çıktım ve tekrar şuradan itibaren bakın, şu ortada bir tane fıstığım var. Şöyle göstereyim. Ortada bir tane fıstığım var. Üstte de 2 tane fıstığım var. Yani bu iki fıstığın bu tarafından ve bu tarafından çıktım. Daha sonrasında tekrar şuradan çıkarıyorum. Buradan çıkacağım. Ve şu popcornumuzun, şu alttaki popcornumuzun hemen şu kısmından çıkacağım arkadaşlar. Şuradan. Evet. Ve sonrasında da şuradan çıkarak şu ağız kısmındaki V'yi oluşturmuş oluyoruz burada. Şöyle göstereyim. Bakın, bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi gözlerini yapalım. Şöyle boncuklarım var benim. Yarım inci boncuklarım var arkadaşlar. Bunları buraya yapıştıracağım. Öncelikle silikonla bu şekilde de boncuklarımızı da yapıştırdık. Şöyle bastırayım. Şimdi kulak kısmını yapalım beraber. Bir tane sihirli halka yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içerisine 10 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 şuradan sayalım, 2 4 6 8 9 ve 10. Evet, 10 tane çakma trabzan yaptım. Çakma trabzanı biliyorsunuz sanırım arkadaşlar. Bakın, ipimi doluyorum, batıyorum, hepsini tek seferde çıkarıyorum. Evet. İpimi de iyice çekiştirdim. Şu ortayı kapattım. Şimdi şurada birleşimimizi yapıyoruz. Yine bir zincir çekiyorum. Şöyle dibine çakma trabzan yapıyorum. Yanındakine 2 tane yapıyorum. Yanındakine bir tane çakma trabzan. Yanındakine de yine 1 2 tane çakma trabzan. Yani bir tane tek, bir tane çift olacak şekilde tamamlayacağız sıramızı. Bakıyorum 2 tane yapmışım. Şimdi bir tane çakma trabzan. 1 2 tane çakma trabzan. Yanına bir tane. Yanına 2 tane çakma trabzan yapıyorum. Yanına da bir tane çakma trabzan yaptım. Bir tane de şu hemen başlangıca yapıyorum ve birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Yine dibine çakma trabzanımı yapıyorum. Yanına 2 tane çakma trabzan yapıyorum. 3. sıramdayım. Şimdi
Yanına bir tane çakma trabzan, yine yanına 2 tane çakma trabzan, yanına bir tane çakma trabzan, yine bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlıyoruz. 1 2 çakma trabzan, 1 çakma trabzan, 1 2 çakma trabzan, 1 çakma trabzan, bir yere 2 tane, bir yere 1 tane. 4 sıramızı da bu şekilde hazırlıyorum. Birleştiriyorum. 3. sıradaydım. Şimdi yine bir zincirle 4. sıraya geçiyorum. Dibine bir tane, yanındakine 1 2 tane, yanına bir tane, yanındakine 1 2 tane, 1 1 2, bir tane çakma trabzan, yanındakine 1 2 çakma trabzan, bir çakma trabzan, 1 2 çakma trabzan, bir çakma trabzan, 1 2 çakma trabzan. Evet, şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Ve birleştiriyorum. Evet, 4 sıra bu şekilde yaptık. Bu sıradan sonra eksiltmelerimize başlayacağız. Şimdi öncelikle bir tane yapıyorum. Bir çakma trabzan. Yanındakine yine bir tane çakma trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Bakın yanındakine batıyorum. Çektim. Hiç ipimi dolamadan tekrar diğer yanındakine batıyorum. Çekiyorum. Tığımda 4 tane var. Hepsini tek seferde topladım. Şimdi yanındakine bir tane çakma trabzan. Onun yanındakine de yine bir tane çakma trabzan. Yanındakine batıyorum, çekiyorum tığımı. 3 tane var. Hiç ipimi dolamadan tekrar yanındakine geçtim. 4 tane var. Hepsini tek seferde topladım. Yine 2 tane yan yana çakma trabzan yapıyorum. Ve bir kesim yapacağız şimdi. Batıyorum, çıkarıyorum. Yanındakine batıyorum, çıkarıyorum. Tığımda 4 tane var. Hepsini tek seferde topluyorum. 2 tane yan yana çakma trabzan, daha sonrasında da bir kesim yapıyoruz. Bir, 2 tane yan yana ve bir tane kesim. 1 2 yan yana ve bir tane kesim. Birleştiriyorum. Şöyle dibine bir tane batıyorum. Yanındakine yine bir çakma trabzan ve bir kesim daha yapıyoruz. Kesim sırasının ikinci sırasındayım. Toplamda 3 sıra kesim yapacağım. Şimdi yine 2 tane çakma trabzan yan yana yapıyorum. Üçüncüyü kesim olarak yapıyorum. 2 tane yan yana çakma trabzan ve üçüncüyü de kesim. 1 2 ve bunu da kesim yapıyorum. 2, bunu da kesim yapıyorum. Sonda da bir tane kaldı. Yine onda bir tane çakma trabzan olarak alıyorum ve birleştiriyorum. Evet, bir sıra daha keseceğim. Bir çakma trabzan, hemen şöyle dibine bir tane batıyorum. Bir tane daha, yine bir kesim. 1 2 çakma trabzan yan yana ve bir tane kesim yapıyorum. 1
2 çakma trabzan ve bir tane kesim. Şu sonda da yine kalanı da keseceğim arkadaşlar ve birleştiriyorum. Evet, toplamda 3 sıra kesim yaptık. Şimdi 3 sırada hiç kesim yapmadan öreceğim. Her birine birer tane çakma trabzan yapıyorum. Bakın, her birine birer tane çakma trabzan yaparak bu şekilde 3 sıra öreceğim. Şu anda birinci sıramı örüyorum. Birinci sıramı ördüm. Şimdi birleştirdim. Tekrar ikinci sıramı örüyorum. Birleştiriyorum. Ve üçüncü sıramı örüyorum. Üçüncü ve son sıramı da kesiyoruz artık. Uzunca kesmem gerekiyordu. Kısa kestim. Şöyle uzunca bırakın arkadaşlar, dikiş için. Şimdi şöyle bunun böyle küçük kestiğim için artık ipini gizleyeceğim. İç kısmı. Evet, şimdi şu fiyongunun yapımını da göstereyim. Onu da bitirelim. 12 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Üzerine sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sık iğne oldu. Üzerine döndürüyorum. Hemen şöyle dibine. Şimdi 5 sıra 11 tane sık iğne üzerinden 5 sıra bunu örelim arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet, 5 sıra ördüm. Şimdi şöyle ortadan büzeceğim onu ve fiyonk yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde ipimizi de dolayalım böyle. Fazla dolamayacağım. Şöyle birkaç kere doladım. Daha baştan dolayayım. Sonrasında şu şekilde düzeltiriz. Şimdi şöyle arkada bunu bağlayalım. Evet.
Keseceğim bunları. Evet, dikiş aşamalarına geçelim şimdi. Bakın bu taraf, bu da bu taraf. Şimdi fiyongumuzun birisi dışta, birisi de bu tarafta olacak. Öncelikle şu kulağı alalım. Şu dikiş yeri alt kısma gelsin. Yani birleşim yerleri alt kısma gelsin. O kısımda olursa böylelikle ek yerleri belli olmayacaktır arkadaşlar. Şöyle iğneme takacağım ipimi. Şimdi evet, buraya takacağım. Şöyle üstte bir sıra fıstık sırası ayıracağım. Şöyle içeriye doğru. İyice bunu buraya sabitliyorum. Dikiyorum yani. Şimdi şu fiyongumuzu da alıyorum arkadaşlar. Fiyongumuzu da şöyle bakın. Bu şekilde bu tarafa dikeceğim. Şimdi şöyle arka sarmış olduğum yerden, yani şu fiyongun sarmış olduğum yerinden dikiyorum. Onu oraya monteliyorum. Evet. Şimdi şöyle içten yapacağım artık. Şuralarını da şöyle sabitleyelim. Bakın buradan şöyle çıkaralım. Evet. Fiyongumuzu diktik bu şekilde. Şimdi bunu iç kısımda iyice bir düğüm yapalım, sökülmesin. Yürütelim. Evet, bu kulağını diktik. Fiyongumuzu şöyle göstereyim. Diğer kulağımızı da dikelim. Sonrasında artık bitirmiş olacağız patiğimizi. Evet. Şimdi buradan itibaren sayıyorum. Bu başladığım yerden itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şuraya takacağım. Bakın zaten tam karşılıklı olarak denk gelmiş olacak. Yine şurada bir tane altına. Ek yeri iç kısımda kalsın. Buna lütfen dikkat edelim. Evet. Yine içten düğüm yapalım.
ipimizi keselim. Şöyle şekillendirelim onu. Evet, patiklerimiz böylelikle tamamlanmış oldu. Gerçekten çok tatlı, çok güzel iki çift kuzucuk patiğimiz olmuş oldu arkadaşlar. Ben çok keyif alarak ördüm. İnşallah sizler de keyif alarak örersiniz. Anlatımımdan en iyi şekilde yararlanırsınız inşallah. Elimden geldiğince yavaş gösterme ve tüm detaylarını göstermeye çalıştım. Umarım sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerde hazırlayabilirsiniz. Zemini farklı renklerde de hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Kız erkek için uygundur. Zaten başta söylemiştim. Böylelikle de bir videomuzun daha da sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.